Tini khai Hachwk Khuri o kothomayung berem 11, chwng kisa kaham khai khunju kaichomwi khwna chomlaiano chini sakni sinani bagwi ba, rwngnani bagwi ba, tai amjok bungo samungo thepanani bagwi ba. Abo hai kheno thangnai rokni joto berem norok naidi, naiya khai kwchar majra phaiwi phatsa bujiwi naharwi manglak. Salsa Mitani buphayung Milon Norenni thani chithi tunwi rwphaio. Salsa Mitani buphayung Milon Norenni thani chithi tunwi rwphaio. Phalasa kagojo koyek line swijak. Chini nogo nimontron, oboisoi ma phainai, phaiya khai bwkha dukhu wngano. Iti. Chithini sakao kunu sombodonni shobdo kwrwi, tolao bo somporkoni kunu shobdo kwrwi, chikonsa phalasa kagoj bai swijak chithi, tola chikon aikhor Mita. Chwng oro swrai swrai khe sawi mankha, phalasa kagojo kaisa chithi swijak, a chithini line tangsano chini nogo nimontron oboisoi ma phainai, phaiya khai bwkha dukhu wngano. Iti. Aswkno. Chini nogo nimontron oboisoi ma phainai, phaiya khai bwkha dukhu wngano iti. Chithini sakao bo, tolao bo kunu sombodonni kokthai kwrwi, tamno twi amo sajak kwrwi, tamo khe chikonsa phalasa khe swijak chithi, abo tolao simi chikonsa hati lekha bai Mita hinwi swijak. Abo Mitani buphayung Milon Norenni boarding o phaiwi a chithino tunwi rwphaio. O koyek line chithio twma jadu montro Norenni bwkhao aboni onubhuti nango. Bwkhani onubhutino bekha khlainani kunu tarik kwrwi chithio. O koyek line tamo swijak abo Noren sak baithang bo chabwi maliya, bo bujibo maliya, tamo khai a chithio jadu montro de tong saimaya, Norenni bwkhao abo kaisa nango. Bo abono bekha khlainani kunu khlai maya, tamo khai kok, o je koktun bwlaio kunu din tarik rok bo swijak kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi Noren Milonno swngkha, oro kaisa swk line karjak khwna, Noren Milonno swngkha, oro chithio kunu din tarik rok sajak kwrwi hinwi sakha khai, aphuru o Milon tamo sanai di, "Subida moto tarik sawi rohor di phu. Subida moto tarik sawi rohor di phu," hinwi bo sakha. Ba, nini baini to khub bibechona. Twma sanai ang da Noren, omo khai wngo Milon swngkha ta. Nini baini to khub bibechona saphuru khai Milon bo wngono swngkha, boni wngono Norenno swngkha, "Twma hinwi sanai ang da Noren?" Mane bini baino tamni sainai. Sawi di, "Phainai robibaro ang phaiano. Phainai robibaro ang phaiano." Acha, bai sawi rohoro khamkhano ma thangnai, thangya khai kintu. Bai, mane boni bai Mita sai rohoro, jesa khe phano ma thangnai, thangya hwnkha khe kintu. Aro tei saliya bejal wngwi mano. Tamo wngnai? Bai jolijaknai hwnwi Milon motor tyre ni chakka chalogwi thango. Motor tyre ni chakka chalogwi thango. Chwrairok, chwng bo agi chwrai jora rogo abo hai cycle tyre, motor tyre rokni chakka ma chalokha. Oro bo haino chwng nugwi mankha Krishna Nogoro boni nok. A boarding o bo cycle tyre chalogwi phaikhena, tei amo tei chalogwi thangjago kha. Noren bono nairwgwi mwnwi tongo. Mitani chithi phalasano bar bar poriwi naio. A sal sokphaiyasani uram uram, uram uram Noren a chithino poriwi naio, jeswk jora robibar sokphaiyasak jora. Robibar sokphaikha. Mita tini khub besto. Awangrok onek misti manwi swnamkha Mita. Dipor kawi thangkha, tabukbo Noren sokphaiya. Mita chair o achugwi khangaro yak bogwi tongo. Onek khon jora bo chair o achugwi khangaro yak bogwi tongo, mane uansugwi tongkhana je Noren tamni bagwi tabukbo sokphaiya. Podre pod bisoino twiwi bo uansukha. Na, ahai wnglak. Mane uansukkhana bo phaiya da wngwi thangkhana, phano phaino phaiya, abo hai bini bwkhao udrung jadrung wngwi tongkha, ubrung jabrung chapjakya wngwi tongkha. Mita buphayungno riksa khungsa bara khlaiwi rohorna uansugo. Nangkha khai buphayungno phano riksa bara khai naharnai, abo twi uansugo. A jorao no phataro sandal khorang khwnai Mita dodro ongkhorwi phaio. Sandal khorang pwtap pwtap wngwi phaikhna. Tabuk se jobor de lerlaha, bwswk bajikha sawi de man, 10ta se ble, 10ta baji thangkha nwng lerjakya kho. Tukui musui phaimani lerkha ta. Chini nogo tukuna twi kwrwi de twma. Jak thangdi ani porima nogo achugwi di, ang tabukno phaiyanw hwnwi Mita ganti nok phaising thango. Chini nogo tukuna twi kwrwi de twma. Chwng oroni bisingtwi chwng srai srai saimankha Mita tai Noren khoroksa tei khoroksani bisingo hamjaklaimani chaswmaio kwlwkjakni kokthaino hwnwi chwng abono mano. Tamni bagwi hinkha hwnkhe chini nogo tukuna twi kwrwi de twma, jak thangdi ani porima nogo achugwi di, ang tabukno phaiyanw hwnwi Mita ganti nok phaisingo thango. Mitani porima nogo chair kaisa soprewi Noren achugo. Table sakani exercise khata kaisa nawi pata philwi naio. Khatani pata philwi Noren mwlang chawi tongo. Khatani pata philwi Noren mwlang chai tongo. Pata philrwrwk teibo nukrwrwk. Khatani pata kuplung swijak Norendra Debbarma. Noren boni mung swijak naisigwi tongo. Kunu patao Da Noren, kunu patao Norendra Debbarma. Naithok hater lekha bai swijak nijeni mung. Teibo naithok nugo. Bare bare Noren pata philwi naio, hater lekhao jadu montro de tong twma. Tabuk chwng oro nugwi mankha naidi. Jephuru o Noren Mitani porima nogo thangwi chair kaisa soprewi bo achugo, tai table sakao exercise khata kaisa berajak, bo abono naharwi bo pori tongano hwnwi uansukkhana. Philwi naimale boni bumung se hater lekha swijak, Da Noren, Norendra. Podre por khe khata kuplung swijak, abono naisigwi naithok hater lekha bai swijak nugwi Noren teibo naithok hai nuksio. Aboni bagwino bare bare Noren a patano philwi naio hwnwi sao. A hater lekhao ba kunu jadu montro de tong. Tamni bagwi aswk naina muchung abo hai ta. Mita phaimani sari manwi, mari manwi Noren dodoro khata kholobwi agini jaga berawi tonio. Mita phaimani bo saimankha ta, yapri khorang phano khna khna Noren dodoro a khatano kholobwi ahaino hai a jagani jaga bo berai tonikha. Mita awang tei misti plate kuplung glass table sakao berawi hino, "Yak sudi Da Noren." Noren yak sudutwi hino, "Aswkno chabai khai mai chana jaga tonglak." Bo to mai bo chai thangna nangano. Aboni bagwino misti, nini, tamhinai misti plate kuplung glass table sakao berai rwpho awang bo tongpho. Hwnkhe ba abono chabai khe tei mai chana jaga tonglak. Tamo saka phuru, "Emon kunu sangatik rajbhogni bebostha khlaiya, goribni nogo gorib chamung, ta wanadi," Mita hino. Noren yak suwi mistini sot bebohar khlaio, mane mistino chanani bagwi bo kha berao. Mita dodro table sakani khata khosai Noreno uphilwi bwslai warwi drawer bisingo dawi rio. Mita dodro table sakani khata khosai, o exercise khatano khosawi Noren uphilwi, Norenno uphilwi bwslai warwi drawer bisingo dawi rio. Chwng tamo nukha hwnkhe moto Noren to saimanwi paikha. Hai phano bo bwslai warwi, mane, "O, imo oro se bla, das dajakliya bla," hwnwi hinkna. Golponi boi kangsa kariwi Norenni gana berai hino, "Da Noren, boi poriwi tongdi, ani samung paiyakho." Bono kaisa kothoma boi kari kwlangwi, "Nwngno pori tongdi, ang ani samung paiyakho," hwnwi sai kwlangkha. Twma samung aswk? Mui tei mungsa songwi kabugrana, ani yakni pak nono tini charwano. Mui tei mungsa songwi kabugrana, tei kaisa mui songna tongkhuna. Soyong Annapurnani yakni pak masa khai tripti wngano. Bo abo hai khe uansukha, Annapurna to kaisa mwtai. Annapurna Iswrni patni rok hinwi chwng agi porima rogo chwng mano. Hwnkhe khai bo abo hai khe uansukha. Acha, pholni porjoite ang saichungno aswk ma tongnai. Da Noren boi poriwi tonggra de, daktino phaianw, mui mungsa se tong sio. Acha, ani mondo bhagyo, hinwi Noren misti plate o monojog rwo. Misti plate o monojog rwo mane chakha, abo abono chanani chengkha. Mita kisa mwnwi ongkhorwi thango, Noren bono ukolok nairwgwi tongo. Twi nwngwi yak suwi Noren boi yago nao, kintu boio bini bwkha achukya. Kolpona rajyo o biyangbo boni bwkha uriwi thango. Norenni bwkhao Sobitani kok phang phang wngo. Bo yago boi najak, haiphano bini a boi bisingo bwkha kwrwi, biyang kolpona rajyo, mane bini bwkha udila sawi se uriwi thango. Biyang uri thangkha hwnkhe Sobitani kokno se bini bwkhao, bini uansukmani o phang phang wngjak phaisio. Sobita tai Mita kwnwi bwrwi Norenni jibon bai kubuljak. Sobita bai Mita o khoroknwi bwrwino tabuk Norenni jibon bai, Norenni langma bai kubuljak. Sobita paharni tai Mita sohorni. Sobita hwnkhe ba kami amchaini, tai Mita hwnkhe ba agulini. Kaisa osikkito nirokhor tei kaisa sikkito adunika. Kaisa osikkito nirokhor mane abo Sobitani kok, tei kaisa sikkito adunika obo khe Mitani kok. Khoroksa hwnkhe ba lekha pora kwrwi, tei kaisa khe lekha pora gwnang. Kwnwini bising ha bai nokha pharak. O khoroknwini bisingo ha tai nokha thansa wngya wngma hai borokni bisingo pherlaimung tongo. Sobita cherai phangsini thwnglaisong Mita bai malaio satro jibono sohoro porina phaiwi. Sobita hwnkha khe boni chwrai phangsini thwnglaimani logisong Mita bai khe malaio, bo aguli porina phaiwi boni swrwngmani langmao. Sobita de naithok kuk na Mita de naithok kuk, abono bichar khlainani jobor muskil. Khoroknwino naithok bwrwi. Sobita paharni kanmung chumung kanwi tongo. Mitani palish kora adunik rup sojja. Aboni bagwi hoito adunik jubokni thani Mitano kisa besi naithok gano, naithok ongano, kintu khoroknwino ekoi chumung kanwi bachakhai Mita 19, Sobita 20. Haikhe oro chwng nugwi mankha, khoroknwino borokni kanmung chumung thansa khlaiwi, borokno tumung Sobita bai Mitano kwnwi khlaiwi bachari khakhai Mita 19, Sobita 20. Oroni bisingtwi sai mankha Mitani slai Sobita naithok kugo. Tamo khaiba Sobita hwnkhe ba nini kami amchaini tongkhoro tongwi, kami amchaini kanmung chumungno kanwi, boni naithokmung naithogwi tongo, tai Mita hwnkhe ba kwtal jorani sachokmung bai, kwtal jorani tongmung bai gwdalwi bo tongo. Aboni bagwi khoroknwini sajokmungo tumungno kaisa khlaikha hwnkha hwnkhe Sobita hwnkhe 20, Mita hwnkhe 19 abo hai wngnai. Sobita cherai phangsini Noreni thwngsong. Noreni kolpona rajyo o agini uklok khibi kaumani kok phirogwi phaijago. Chwrai phuruni kokrok muitu manjago Noren. Sobita chwrai phangsini Noreni thwnglaimani logisong. Tai o jorao hwnkhe bo agini khibi kabujak kokno bo tabuk muitu manjago. Cherai jorani kokno bini bwskango phang phang muitu manjago. O jorao bo Mita songni nogo achukjak, yago golpo boi twijak, uansukmani hwnkhe tabuk bini chwraini phaising thangwi paisinai. Noren songni nokthaini pochim phaising bokul buphang phangsa tongo. Bokul buphang belai kheno bwlai kwraiya, nini joto molono boni bwlai tongo, tai sakolom bo kaham wngo. Thaipung, thaisuk tai tomal buphang bo tongo. Tomal bai bokul buphang gana gana bedek bai bedek malaijak. Dipor jora satung kwprap tongphuru phano bokul tolao kwchang wngwi tongo. Nokni okrarok mai chaui dipor jorani thuphuru nogo thwnglainani sujuk manya, kese kese bokul tolao no chwrairokni thwnglaima jaga. Cherai langta phuruni kok. Bokul tolao bai Komla tai boni sak baksa bwrwirok kuthumlaio. Norenni bibijwk Komla omor 9-10 bosor wngano, tairokni bo kasa kasino wngano. Bai Komlano dolni kisa okra, borok kailai kailai thwnglaio. Jamai Noren, kwina Sobita. Buphani jolgamsa kanwi Noren jamai mwchangwi tongkha. Kubui kubuino kwina hai Sobitabo bomwi achugwi tongo. Kubui kubuino kwina hai Sobitabo bomwi achugwi tongo. Khum sarwi mala bodol khlai kailaio, mala bodoloklai kailaio. Chalai nwnglai ongkha, nokni mairum khogwi songwi som bai mai chalaio. A kokrokno muitu manjagwi Noren saichung saichung mwnwio. Bo a kokrokno muitu manjago tabuk. Noren ri kankha, Sobitabo ri kankha, chaphuru thunaphuru simi kaklaio, saradin khoroknwi thwnglaio. Phung aikheno da Noren hwnwi phaiya sak tongwi maya Sobita. Dipor jora bui thuphuru Sobita tep tep Noren songni nogo phaio. Logi ri busu uklogo koton khlai tonio. Noreno yak bulugwi nunghorwi gula nok kunao tilangwi thango. Dipor jora rogo, bui thumani jora rogo hwnkha hwnkhe Sobita borokni nok rogo tep tep khe phaio. Hwnkhe obo haino salsa hwnkhe bini logi ri busu uklogo khai tubujak, Noreno yak tal khalaiwi yango phaidi hwnwi gula nok, mai tonma nok phaisingo twlangwi thango. Noren serek serek swngo, "Nini ri busuo abo tamo Sobi?" "Nini bagwi chini barini sosa khagwi tubukha, kok ta sadi, bui nugano. Hi, nwng kotor chadi, ang chikon chawano," hinwi Sobita Norenno sosa yapharwi rwo. Sosa kora astano kerem kerem wakhurubwi chalaio. Ba, chwng oro nugwi mankha, Sobita Norenni bagwi chwrai jorao phano borok kwnwi kaklaiya tai hamjaklaimani bo tongo, nini thwnglaimani logi logi o borokni maya rok chwng oro nugwi mankha. Norenni bahanajwk Molina bisi 4 bisi 5 omorni borok wngkha. A jorao hwnkhe tabuk je Molina hwnjaknai bisi 4 bisi 5, 4-5 bosorni bwrwi siko. Bwtano logi logi rwktharna loi wngkha. Noren nogo tongkhai bwtani logi kakya Molina. Bwta nokni ongkhorkhai ang nini logi thangnai hwnwi Molina bwtano rwktharo. Bwta logi twlangna muchungjakya. Salsa schoolni phaiwi Noren hal hal wngphaio. Buma ri trak takmani ri thanti swngwi tongmani bumano hino, "Ma, jobor mayo khuikha, mai khurwi rwphaigradi." Podmaboti ri thanti swngma yakarwi mai khurwi rwna phaio. Mai khurtwtwi hino, "Mai chabaiwi nahanokno logi twi mwthwngwi toniwi di, biyang rogo ta thangdi." Mai chabaiwi nahanok, mane Molinano bo logi twlangwi mwthwngwi toni di, biyang rogo ta thangdi, a kok sakha ta. "Hmm," hwnwi Noren topa topa mai chao. Dodro mai chawi ongkhorna naio. Bo tokbulu bothop nukma tongo. Buide swkang tokbulu bwsa kariwi twlangno, abo se boni uanama. Yak subaiwi buma tamo khlai naichomwi tongo Noren. Molina bo logi logi yapri naichomwi tongo. Yango Noren hwnkha khe bumano khogwi thangna nangnai. Yango bahanok hwnkha hwnkhe bwtani logi thangna nangnai. Abo hai oro bo nukha chwng. Aboni bagwi Noren khe buma tamo khlai naichomo, yango Molina khai ba bwtani yapri kaichomwi tongo. Daikungo Sobitani ku khwnawi Noren dodro ongkhorwi thango. Sobitano agino sawi tonjak. Nwng, mane sawi tonjak mane obo ta, nwng phaikha khe ku hwnwi kungkila khorang khlai phaidi hwnwi. Am bagwino daikungo, kamini daikungo ku hwnwi Sobitani khorang khwnama logi logino nini Noren nongkhorwi thangkha. "Ma, dada ano khibi thangkha," hwnwi Molina chirigwi kabo. Podmaboti nokni ongkhorwi phai nugo Noren gupat jora sogwi kha, gupat jora. Mane nini turning, nini chomni amtwi hakchal nuhuma jora sogwi kha ta. Nairwgwi hino, "A bihik rokno logi twlangwi biyango bo thanglaio gwnani de, di boro mai chana phaigra di seleng bua." A bihik rokno, mane Sobita no logi twlangwi biyang rogo bo thanglai khuna. Mane buma songbo saimano chwrai rok, borok kaklaiya, thwnglaio. Aboni bagwino oro o se haino wngkha a bihik rokno logi twlangwi biyango thangkha, nono di boro phaigra di mai chanani seleng bua hwnwi oro o Molina no kha kwcharnani bagwi omo hai saka. Noren bumano bwslai kariwi bengaiwi toreng toreng khaisigwi thango. Podmaboti saichung pailaijakya, Komla tongphuru. Oro Komla hwnkha hwnkhe Norenni boni bai, bong nogo khoroktham tongo, Komla, Noren, Molina. Hwnkhe Komla no khe kai rohorkha. Amo oro sao Komla tongphuru kunu uanama kwrwi. Komla bumano chubachu o, Komla no hamjwk rohormani besi din wngya kho, aswk baino Padmaboti Komlani biyal buchiwi mankha. Nokni samung paiwi haba thangna hwnkhai duma baisa nwngna phano jora maya. Aboni bagwino bwsajwkno hamjwk rohorna muchungjakya wngmani Padmaboti, kintu bwsai Budrai chamari tisana soiya. Kheto komni bising tamo bagwi rwnai? Erwi chana nangano bwle? Budrai sio, gwnangni bwsa chamari kaiya, kwrwini bwsano chamari phaio. Buini bwsano nogo tubui kamai chawi nijini bwsani bokhorok chama se kwlaio. Aboni slai gwnangni nogo bwsa bwrwino hamjwk rohorma hamo. Siwi nugwi poja horna muchungjakya Budrai. Bwsajwk Komla tabuk mai khopsani biyal wngya sukhino tongo. Abo hai khlai borok bwsajwk okrano hwnkhe hamjwk rohorwi rwkha. Tamni hwnkhe bo sio, gwnangni bwsa chamari kaiya, bigrani bwsano kao. Taisi borokni harok bo kisa, jaga bo kom ba, bahai tamno bagwi rwnai, tamno chanai. Aboni bagwino bo siwi nugwi poja horna muchungjakya. Kamichango thangwi Noren song nugo tok bothop bukcha. Borok je tok bothop, tok bulu bothop nugwi hemmani abo kamichango, aro tok bulu bothop bukcha. Sabo jani bwsa twlangwi thango. Noren song khub niras wngwi thango, onno jagao de tok bothop nukno kamichang gwnangwi berailaio. Tok birwi thangma nuk khaino jabra bisingo habwi naio. Dibor khiring khiring wngwi thangkha, kunu jagabo tok bothop nukya, naitukte naitukte hoiran wngwi thango, lenglaijak sukha. Tobo nogo phirokna muitu kwrwi borokni gurite gurite gulab jam buphang tola achuklaio. Gulab jam buphang, gulab jam bwthai belai naithok naithok, abo kwkhwibo. Sobita hino, "Gulab jam mwnwi tongkha da Noren?" Noren buphang saka kaui hino, "Khosa di Sobi, kwma khaile naidi khunju moslijaknai." Gulab jam nukha khe borok khaklaikha, Noren khe buphang saka kasakha, "Khosa di, kaisa phano ta swkama di, kwma khai khunju moslijaknai," hinwi sajakha. Aphuru o Molina, "Kwmaya, nwng khakdi," hinwi sakha. Sobita sio samung dera khai khunju moslijaknai, jabra bising bising gulab jam naitugwi khosao bwthai kumun phaising mangse Norenni kheyal. Noren hwnkhe tamo bwthai kumun, gulab jam bwthai kumun phaising mangse kheyal, bedek kwthwi kamani kheyal kwrwi, bedek kwthwi baiwi Noren buphangni kwlaiwi kha siliya. Sobita kunu makhal manjakliya, tamo khaina pal manjakliya. Norenni gana achugwi kabwi tongo. Noren kolomtwi sra sra nugwi nijini rituku bai nokbar sibo. Norenno kolomtwi sra sra nugwi sago rituku tongmani baino bo nokbar sibkha. Norenni hama dir wngwi phaikhai Sobita swngo, "Da Noren, nogo khobor rwna de?" Sobita swngo, "Da Noren, nogo khobor rwna de?" Noren srapsa bo lengma hai wngwi thangkha, ulo bo thik wngwi phaikha hwnkhe Sobita bono hwnkha je, "Nogo khobor rwna de?" Aphuru tamsa, "Det bekub," Noren sao abo. "Ang kirio da Noren, tabuk tamo wngnai, nogo khobor riya hwnkhe bahai sanai?" Aphuru o Noren tamsa naidi, "Khobodar, nokni borok kebono saui manglak, sakhai nini bokhorogo bwkhwnai twngsa phano tonglak. Nokni borok kebono saka khai nini bwkhwnai se twngsa phano tonglak bo bokhorokni." Bokhorok dewak khlai Sobita bujikha hwnwi janogo. Mwkhang kosom wngwi uanajagwi hino, "Tabuk tamo khlai nogo thangnai, himwi de mano? Mano, ani kichu wngya." Songrajagwi kwlaima bagwi Norenni bisima chut mano. Taini dino bisima samani Noren bisnani bachana kosto wngjago, sak hamya hwnwi koyek din school-o thangliya. Primary school ni gondi par wngkhai Budrai bwslano Agartala boarding o borti khlaina tubuo, kintu boarding ni seat mana je koto bhagyobani kwpal, abono Budrai saui manya. Boarding seat manya wngwi Budrai uanajago, bahai bwslano pori rwnai. Noren bo uanajago, ma poriya para de thanglangna nangno. Jai hok, kaisa sinima borokni chesta bai lodging-o tongnani subida manwi thango. Mita songni nogo tongwi Noren porio. Mita songni nogo tongwi Noren porio. Yani ki Chandra Mallika bai Gopen Thakurni bwsajwk Mita, Krishnanagar, Agartala, borokni nogo tongwino bo puila puila school laiswi porimani. School bondo o para thangphuru Sobita Noren bai malai phaio. Mane borok to kaglai malaiya ba, Agartala jephuru Noren borti wngna thangkha hwnkha khaino twrwk twrwk Sobita bai kaglai khena. Hai hwnphano school bondo o hwnkhaino para thangkha khaino Sobita Noren bai malai phaio. Kintu aste aste buphuru Sobita kagwi thangkha Noren nijeno sawi marwk liya. Sobita tabuk bono jobor lasijago, belai khe lasijago Sobita. Lamao swkango dadak didak malai kha khai bokhorok bomwi ha naikhlai thango, yapri sema derama hai ongjago. Buini dolo hwnkhe Sobita buini beser twi Norenno khogwi naharo. Sobita songni nok gana twi Noren thangkhai thalik bosong besero huijagwi tongwi Sobita nairwgwi tongmano Noren sawi mano. Borok to khoroksa tei khoroksa kha nanglaijak, kha malaijak, sinilaijak, chwrai phangsinino thwnglaisong. Aboni bagwino oro nugwi mankha lasilaimung tongo hwnwi hinphano Sobita bodol tongkha hwnkhe ba buini beser twi khogwi naharo. Bongni kami, bong nok ganti lai thangkha khe thalik bosong rogo huijagwi naharwi tongmani rokno abo Noren bo sawi mano hwnwi sao. Agi je Sobita logini kagwi maya, sei Sobita tabuk mwkhang tisai naisik rakya lasijakmani. Aswk poriborton Sobitani aswk khe swlaijak wng phaikha. Mita, Mita sikhito. Tabuk bo Sobitani kok muitu manmang manmang tabuk khai Mitani phaisingo muitu mankha. Bo tabuk borok nogono achukjak o, yago golpo boi twijak uansugwi tongo. Boni boyo bwkha kwrwi. Boni tongmung chamung sompurno alada. Sohoj babe kok sawi milio. Kunu songkos kwrwi boni morjit, boni kok morjit to boni bebohar, sikha bono uddot tai ohongkar swnamya, atmo morjada bodh, bodrota tai nomrota sikhani bisingtwi Mita mano. O beparo sikhahina buma Chandra Mallika bai Mitani onek parthoikyo. Chandra Mallikani tongmung do chwng sai mano, bwswk joratwi bo pahariya, yakhe ba Tiprasa, yakhe ba borok rokno bo sak nangya wng. Abo jephuru o Noren borokni nogo tongwi poriwi tongo, aphuru o Norenno bazar khlai rio, cinema ticket tan rio, nini podre pod samung dagio, abo hai chwng nugwi mankha. Tai paharni borok se laita a pai twibo bono de borok munso sa naile hwnwi podre pod bono bengai mani rok chwng nugwi mankha. Aboni bagwi amo bai bwsajwkno sursa kha khai bwsajwk je sikhani bisingtwi je manmani atmo morjada, bodh, bodrota, nomrota, abo hai boni thani o abo belai kheno wngkha. Tamo hwnwi kwlaisa khe milio, kwlaisa khe kwthaui mano, aro bono ohong swnamya. Sobita tai Mita khoroknwi ha bai nokha pharak. O Sobita bai Mita khoroknwi to Norenni langma bai kubuljak. Hai phano khoroknwi ha bai nokha hai pherlaijak phu. Noren chintani jogoto habwi thango, khibi kauma bailyo jibonni dinno uansugo. A jorao Milon phaiwi Norenno swngo, "Da Noren, bai khamplai rwkha, mai chana thangdi phu." "Ha, tamo hin Milon?" Bini a kokno Noren khanai manliya. Noren imangni sisama hai wngo, bo hoito o ha rajyo o kwrwikha. Kubuino kubu kwrwikha nano. Bo tamni hwnkha khe bini lai thangna jorani kokno se bo muitu khlai tongma ba, aboni bagwi bo o jorao bini aborokno muitu manjakya phano wngwi mankha na. Abotwi uansugwi tongma jorao se Milon bo khamplai rwjak, mai chana thangdi sa baikha khe ba at kaisa buji manjakliya wngkha. "Da Noren, nwng khwnaya khu de?" Milon mwnwio. "Ihi, twma hin nwng?" Milon hw hw mwnwi hino, "Bai mai khurui achugwi tongkha." "O," hwnwi Noren bachaui ganti nok phaising thango. Mita gana achugwi Norenno mai chario, mai chatwtwi Noren salsa Sobita songni nogo mai chamani kokno muitu wngjago. Sobita a dino dugar gana achugwi Noren mai chama naharwi tongo. Yak baithang songwi charwi bwswk tongthok a dino bo Sobitani mwkhango nugo. Tini bo Mita nijino songwi charwo. Charwi tongthokma kwnwinino soman, aro kunu parthokyo kwrwi. Kwnwini bisingo parthokyo tongtwi milbo nugo Noren. Kwnwini bisingo parthokyo tongtwi milbo nugo Noren. Tabuk chwng oro nugwi mankha, Sobita to kami amchaio tongnai, kamini tongkhoro tongnai, kamini kanmung chummungo tongnai, kwtal jorani sajwkmung bai tongya. Hai hinphano bini naithokmung belai kheno kaham. Tai Mita hwnkha hwnkhe ba kwtal jorani tongmung, kwtal jorani uansukmung, kwtal jorani sajwkmung bai gwdaljak. Hai hinphano khoroksa tei khoroksa, khoroksa rwng swrwngjak tei khoroksa rwng swrwngjakya. Hai hinphano khoroknwini bisingo nini gwdal laimani, gothok laimani, mili laimani tongo. Thikno pherlaima tongo, pherlaima tongphano borokni uansukmung, borokni samung tei borokni tamni tongwrwng solaima bwkhak nugo, aboni bagwino o kothomayungo chwng nugwi mankha, swinai belai uansukmung kuthuk riwi phunukha. Chini hodao, chini tongkhoro je nugwi tongmani no, tamo khai ba bo oro Norenni bisingtwi no kothoma no phologo. Hwnkhe o wngkha berem chisa o khe chwng nugwi mankha, Noren tai Norenni langmao khoroknwi bwrwi kubuljak, abo wngkha Mita tei Sobita. Hwnkhe o khoroknwi ni kok no bo jephuru o Mita songni nogo mai chanani bagwi khobor rwjago chithi swiwi, aphuru no bo o kokrokno muitu manmani no chwng o bwsabo, chwng o beremo chwng swijak srai srai khe mankha. Abono karwi bwskangni berem bo ang haino hai daktino rwnani bagwi chaitogano, norok nai tongdi. Hambai jotono no.